أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Soninko, soninka xammu kano, Gajaganko, woy sere su kuɲini an ga ha noqu su, an ga haqqati su, woy murna lama xalla ganna kisiye do tangeɲo o daxa Sudan. Wonto mulana digamen gillondi, hori katta xay, juste na ncage fi kamma, ou bien na fo ka xay, fumbe be xa ga tu déjà, xa ga do war déjà, ou bien xa ga do mugu déjà. Ken ga ni xibaru be ni ga réseaux sociaux nu kamma sasa. Donc photo ni do vidéo ni do violence ni be ni xa ya xengiya. Ku be ni ga dangi Lani ya, i ga ɲa Lani debu ku sikiya, Lani ken ga Gajaga yi xayi mereyenŋa. Donc, o sudi war dome, o sudi mugu dome. Bon, je pense que commentaire tanantay, sere ga ken ko sere daga nan tanya kunda bo kunda. Voilà, comme xa ga tu moxon be gajaŋe ke ke ɲa nonŋa. Gajaŋe ke ga ɲa nonŋa, pour l'instant, o lanta tini gajaŋe ke a tiŋe ngiri kiyayi, o lanta tini gajaŋe ke ke fo fulana ni ga gaja. Xoyitu ke ke nanti ke be ga nonŋa ken komon gajaŋe ɲa. Beri do kube ni ga gaja do gambana ko soro ɲa gaja. Donc komon xibare ke xayi Lani geli falle, geli sere be ga ni ya xonta ke sino suyetu. Nanti ken komon gajaŋe yan nonŋa, geli geli falle. Bon, ken kuten ke to i taxunu, o na wotunto, o na duyi danga lagande saha ɲaŋi danga kube ni ge sigero kube ni soppi soppi. Parce que comme xa ga do war moxon be, i da sere gebe soppi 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 ni sufa, na kanin kara na yimbulondi, na mobili ni bi, na lo kompon noxo ŋa na yimbelliya. Donc, guerre totale ɲani quoi, guerre totale ɲani. Bon, voilà, o ga ɲi a xa xube konŋo nanto sare me kamma, xoro me kamma. Bon, kebe ga ɲa nonŋa vraiment, sere su ga ni silami lemme, sere sere lemme ga na ŋa, an ga tu nanti kebe ga ɲa nonŋa vraiment, guerre ɲani, guerre ɲani tala kol hali. Bon, seren kata ke deberi ni xonne bane, nanti xana xo ke ken ke ɲeme. Bon, ma tu nanti petit kome, ma lada bane ke ɲan kiɲe ma keiba, ala kol hali, to a xuna xempe quoi. Wala o ga kebe tu Lani ken page ŋa fina. Bon, sere lanta digamunu, amma figumu ŋa misu kitangi terinkana, an ga digame kitana na ko. Ken xa dangi en palle, ane kiti kutano ɲani kiten kutunu, i ga na kiten kutunu a war noxon be. Donc, o surna a war no ɲa. Yo, xo gan katta sebe be ko, ken no xa ga nouvelle ni mugu moxon be, comme xa ga di mugu moxon be, o ni ko xa danga kundo. Terni dalla ke kamma, ken Lani page ɲa yi, o dugu ta ken. Ken dangi en palo de rumeur gebe, gebe, gebe mugu, vraiment, WhatsApp ni ku kamma do Facebook ni kamma, soron ga jogano ku tigi photo ŋutu, i gi wala i ga suga loni wure, ou bien i ga digamu loni wure, o de digamu xa mugu, soron ga digamu ni ga tini ke ya sireni, donc koso bane, an ta xana koso bane a deberini ta, xa ga baka. Bon, nke kora famunu i ga tini horo ɲaniya, n kora famunu i ga tini soninka xunne yaguɲa, nke kora famunu, an ke nti tunkalle me ɲana ŋa, an tan paba debe ɲani, an kisima debe ɲani, i be ga nta dungene koma xo a baka an debe ŋa, an na kata. Bon, ke opportunité su an ke maxa, ke sembe su an ke maxa. Ke sembe do ke opportunité su an ke maxa. An ken kome, an na katu. C'est bon. C'est normal, c'est tout à fait normal, c'est naturel. Tunkalle me ɲana ŋa, an nan paba ɲiɲe ɲa, an paba ande ɲiɲe ke boy, an kisima ande ɲiɲe ke boy, a da gari, jiɲa ɲi no ŋa, an kisima do ɲiɲe la, a da mama ide boy, xa ta xey. Donc, problème te là, ça va. Bon, xa komo ɲani, xa di xobo a keta ba, xa di raga a keta ba, xa di nena ba, xa komo ɲani. Là, jusque là, ça va. Donc, xa an kome ŋa tinta koma xuy. Donc, ken ŋo sandaro xoye fina. A da loxo, vraiment, a da loxo, ti inta koma xuy. An da katu. Jusqu'à là, ça va. Mais ŋa ma katu kebe famunu. Est-ce que tunka dire mu? Est-ce que sere kun kamma? A ga yilene kun xili nanti na li ɲumiya kiti noxo ŋa. I ga yilene tele ɲumiya kiti noxo. Est-ce que tunka dire mu sere tana i kun kamma? Donc, a ga yilene kun ŋutu ni ro koso ŋa. Mangande xalisi ɲa bagandi, ou bien manganda an ŋuyi kosonde bere après an na ri bogu. Bon, n kori ken pamur, gella gana ɲi sere ga tunka dire mun kamma i fanka, a gan kata xa xili na xa kiti. Bon, ke simana fo gana warando sere na xa ŋa dakat ken kamudun ke dubane, an na ko ŋa daga na safa xan xa. Xa gella ngir tu kamudun ken tanga tunka remme ɲana ŋa, an da ke golle deberi. I ga dan kiranga daga ɲimi yesu, tunka remme fetanga, batralle me ɲana. Voilà. An ga kotu ki golu sirben prétexte be ga ma keni nanti tunka ɲana ŋa, tunka lemme ɲana, an paba ande ɲiɲen boy. An kome ɲana, an da katu. Sere kite na ɲi lan xili nan kiti. Nan daga ɲume bana, an ga daga ɲume su xatante ɲana, xatanta lemme ɲana, tunka lemme fatanga, xatanta lemme ɲana. An ga daga ɲume, an ga yili dunŋe ni na lo koso ŋa. Ay ken dange xatanta lemma xo. An na ɲi le xadi na ɲi le soron xilanti na xali sirti pour an na kotu bakken kosoy. No xatanta lemme ɲan pasanken. Nke ke ɲime, ke ɲime gana ɲi ke statut sugi maxay. Tunka lemme ɲana ŋa, nke meni tunka ɲayi. N kisima ni tunka lemmu ɲa, n kisima di ɲiɲen boyi fe ŋa maxa komo ŋi maxay. N kome na murti na katu. Sere na kiti duna ni nke xirin ke nan daga ɲumi ken kama ŋa tindin komen katu. A ke ŋa xatanta lemma xo ɲana ken. Voilà. Donc, ku beni ga digamunu xa da sirondi xa ga di katu kamo ɲani, c'est très bien. Donc, koso bane xa ga deberna, yaguna xempe. Yaguna xempe. O ndanga ken page. Xa ga da ke problème su wori, ke su ga passé. Ke problème su coordonné, nan organisé par kofo goy, a su ga tu i ga tini Gajaga xilenda dambe nda name. Gajaga xilenda dambe nda name, Samba Jara nde taxundi. Samba Jara ga da taxundi xanne be kama, a sefe xanu ŋo maxa yere, o goto yirne émission be debero, émission ke debero nta xanne ma. Samba Jara ga da taxundi ti xanne be kama, c'est très simple. O nan kefi, o nan organiser, o sere be ga na ti feti kome Gajaga, o na katu, o na xata bako ɲiɲoŋa. Ken xa dangiyen palle, gelli gambana ko soro ga na ti me ɲi noxu me, o na daga har fere ɲa ga bako, o na fere bagandi. C'est sûr, a koŋi kunduwa, kofo ke taxu ke xanne ya kama, a sefe xanu ŋo maxay. Nke simana, sere sire lembe so an ga na ke mugu, an ga an xabila mulla, an ga ntaxu noxu mulla, sere sire lembe ɲa ga na ŋa, an ga na ke mugu, an nan xawtini non xone dingida, o maxa ken deberi. O na, o maxa kofo tana taxundi. Kofo ŋo maxa kengeni o ndega. O na cellule yogo formé, cellule be ga réconciliation deberini, a ga gemme deberini. Non, parce que pourquoi? A di hakkilun pe ti digambane ya, nanti kene komeŋa. I kene komeŋa, i mane komeŋa, i fabane komeŋa. A ga da ke kota, c'est fini. I kunna ke bana murun, ke koŋita, i ntaxa fofo su walla duna, an ga da digame su ko, i ntaxa walla. Donc, i kefi. I ga kefi, ku kunti bon, ku bene ga kefe, peut-être i na a kille ke dévier na ɲa silamin kille ŋa, na ɲa kille siren. Mais tout de suite, o do mugu Bacili yogo bogu, Bacili ke toxo ŋo maxa, o yerni vocal ni ndeberi, émission riye, Bacili ke yimme ga koŋa, yimme ni toxondi jammun ko, o suna mugu. Bacili ke de manne ko. A ti Gajaga xilenda dambe nda name ŋa, il faut qu'on continue. Parce que i ga taxu i gomu, nanti Gajaga ke ta sere su lanta ɲaana association président, sere su lanta ɲaana kofo su président, tanga jamu ɲa ga feti Bacili. Gajaga xilenda dambe nda name nde ken signé. Gajaga xilenda dambe nda name, i de signé nanti Gajaga ɲani, an xo fulla Gajaga ɲi fo ki suni kitu ɲa kini me, marana ke suni kitun kini me. Xo i ga di kitun kini me na fullu Gajaga moxo me. Fulla Gajaga ŋa na signalé nanti fulla Gajaga ŋa xabila tana ni garni xonoy, i go na buru ŋutu, i ga na sere be kita gunne ŋa i ga kerni. Donc, o di de marfani ŋutu, o su kefi, na buren kof me na marfani xobo produit na Gaja. O di Gaja, me kalle ɲan ken. Donc, i da ro me i munga Gajaga xilenda dambe nda name vocal ni ŋo moxo yere na jouer a suna mugu, parce que o ga kebe ko ŋo nta kama na inventé, na gare ko, o kumpu gara ko ŋe danga, parce que o kunta xo ku be ni ga taxunu debu noxo ŋa, komo ɲani, komo ɲani, komo ɲani, fanka ŋa ni xiri ndar ga taxu tribunal ŋa, i na garon ko, a ni mugu ti nono komba ko fe lada ɲani. I ga na ti lada feti forcé, a na mugu xamu i forcé mene. Bon, o nta jikki ku ŋa parce que i de xey kisimani, de ke gare me ya deberi pour na wandi, i xo xoni de ke gare me ya deberi pour nan kotu, sertana xo xo koma xunu. Bon, i de xey ya, o nta jikki ku ŋa. Mais o kunta gare ko, o ga da digame su ko, o de preuve ɲa lini, o yere na preuve ni ncu bagandi. Donc, soro kite, Bacili ni kite no ŋa, Bacili gobo, nanti ke kofo xa da karaba ke Gajaga, i xa sefe xa no ŋo maxay. Bacili ni kite nanti ke kofo kerene ba Gajaga, o kunta gode bagandini, o nta berta bagandini, xatanto feto kuyi, o ku soro ɲani ku be ni xa ga tini xa i Gajaga, o wa xini ɲano di sare me kam, o di xoro me kam. Bacili gebe de ko, Bacili ni ku sefe xa no ŋo maxay, o yere ni toxonin ko ni vocal ni le. Mais ɲaxa malani ku di gutu mandano ku ŋunu buyani ku kuɲangiri. Non, non, non. Xar lomunu ŋa rini gollen deberi. Xa maxa joti, parce que xayi, Mamadou Souare Sissoko, a do Almami Bacili, a do sere sikkandi ke mungu de, de toute façon, o ga na vocal jouer xa na wari, ku ŋa no ŋa contact ŋi do xayi na xa permanent. Donc, sere maxa joti, problème nte. Donc, contact ŋi do xayi na xa permanent. Ken xa dangi fale, Gajaga xilenda dambe nda name président, a bogu xasu da mugu, nanti i de xibare yogo ko Gajagan kondanga. Gajagan kondoro debencu kamay, na 39 000 euros ou bien 38 000 euros na ken kiniya, nanti ndaga xibare ke deberi Gajagay. Donc, a da ko kunda me xibare ke ko, mais Gajagan konde 38 000 ou 39 000 na a ra kine yi nanta ndaga xibare ke deberi no. O ya sefe xane lone xay monsieur Trenkano ga na émission ke deberi. Donc, i daga Bamako. I ga daga Bamako, i Bacili ni yan ke fila ken Samba Jara wutu do di. Donc, fofo nto ku étonné ne, nanti an xawa ɲana kundu ɲegere kebe ku do ke ɲa organiser ndeme. I daga ministre de la justice ŋori. I ga giri ministre de la justice ŋori, bogu i de digamu yogoni dantaxi. O nta tuma kuɲan ma kumpe, bon, c'est pas trop important. Ke ministre de la justice ke tu. E hari ga tele ministre de la justice ŋori, daga jongi xabila tanayi. Pour na daga ministre de la justice ŋori, ga na ko ndaga SMS bane, na xay Maliki ani reçoit. Mais voilà, comme i daga xalife ma xabila tanayi, pour na dagi kiɲe ministre de la justice, kunta tu nanti ga tele no xumbey, o kuwa axini ɲana ku ŋo di suyemetu. Et puis Malik sere su lanta impressionné. 38 000 euros lanta Malik baki killen kamay. Bref, o ndangi non. I daga Gajaga, i ga kebe deberi, 38 000 euros, 39 000 euros deberi duguta. D'accord, i ri. Ke su fali ani keta ke xibara su gari passé. Est-ce que Gajaga xilenda dambe nda name, Gajaga la kifini me keta ba? Est-ce que a la kifini me keta ba? Na Gajaga xilenda dambe nda name toxono. Gajaga xilenda dambe nda name. O ndega ɲi 800 personnes. I da o ndega kara. Na su xay kati Gajaga xilenda dambe nda na me. Mori ke président xun ke na ke ɲama, nan daga président kurumba taxundi. Gajaga xilenda dambe nda na me. Groupe ni naxati yani. Groupe ni naxati yani, saramposo ni naxati yani Gajaga xilenda dambe nda a na me noxo. Groupe ni ku sikki. Je le respecte. Et conseil ŋi ma hanga kongi dan. Groupe fana. I di numéro ni ɲa wutu. Na su numéro ŋutu, on daga kama. Nan dagi segen Gajaga xilenda dambe nda nan kama. Kun coro fay Gajaga xilenda dambe nda na me. I ro i do lenki naxa. I me digame ko, i me digame fofo su ko, i me xalisi berta, i me carte wutu. Soro ɲi me a na carte nkole ni a nanti fo kina wutu a Gajaga daga kane ɲani. Je le respecte beaucoup. Mais ŋa mula na kongi danga nanti il est temps. I na haqile kita, i na conseil kini ku bene ga di numéro ni londi, i mbogu ɲille kati on daga yi. Groupe filandi, kunne soro ɲa, i di kun, i ti kunda ŋa ta Gajaga, Gajaga kofo ɲani, pour na Gajaga den kane, no xileno dambe ndo na men den kane. Donc, i da kun manipuler kundu ɲa ta, nanti Gajaga xibare ni, mo fofo kongi danga. Donc, kunda carte ŋutu, i da kun cegendi, i kofo ke kama, i fay no ŋa yogoni digamunu, men ti la xeroni me sibon digamu ku, donc, kun ŋa no. Ken groupe filandi, je le respecte. Je leur dis, il est temps, xana li ona on daga sigindi, xambo ke setan ko fay. Groupe sikandi, kun xa na groupe way, groupe wani kun ŋa, kun ŋa do mugu an ga ti Gajaga ta, i kun tele inta fo korosi. An ga ti Gajaga ta, i kun da ŋa fierté yan Gajaga, an ga ti Gajaga ta, i tele inta fo korosi. I ni xalisi londi, i ni nabure londi, i ni tuwaxu londi, i ni sembe londi. Donc, kun ken groupe xay no, ken groupe ŋa kongi danga, nanti il est temps, il est temps, o faga kiɲe no kebe sasa, il est temps. Xana ɲille kati on daga, on daga, on daga sigindi. Groupe naxatandi, ken groupe be, i ga de tu, nanti kofo ke ga taxu xanne kebe kama, i ga dunge, Samba Jara digamu ku nan kefey, ni nabure mbagandi pour na ke ŋa appuyer, nan dunge, ni haqile, ni tuwaxu utiliser pour na ke ɲa appuyer. Ken groupe, je le respecte pas. Et je leur dis, et je le répète, que i yagu bire ŋa a tinto. I yagu bire ŋa a tinto, an ta xalatu. Ɲamula na kiya ko ken groupe naxatandi dan. Eux, je le respecte pas. Donc, ŋa kebe gongo betu na ko xada ŋa Gajaga xilenda dambe nda na me, ke ɲa fayke. Donc, ŋa mula na kebe ko lenki. Ken ɲa mairie lenki pour na ken détail, parce que ni détail na na vocal ni le. Liya na ko Gajaga xilenda dambe nda na me, ŋa degré be Gajaga, Gajaga ga problème su noxo ŋa, xa ma raga muru noxo su, Gajaga xilenda dambe nda na me ɲani. I ga kefi na xalisin ko fo me nanti na bondine deberi. Mais je vais vous dire une seule chose, vous allez regretter et vous allez perdre. Mais Gajaga xa ga da kebe organiser na on daga kara, na ke Gajaga xilenda dambe nda na me cigindi. D'accord, on verra. Alla ga na kita, ga na ɲa moxo be, o su na ra la gari ŋori. Wala lenki ɲamula na ke bref a kota, mbogu ti wotin to ku xibare ɲa do xibare be ga no ŋa na ko, na ki xa joga kama explication la manne, Gajaga ga problème be noxo nanti Gajaga xilenda dambe nda na me ɲani. Mais on y va, xa maxa lâcher, hein. Voilà, on y va. Ɲamula na kiya ko xada ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sangalle ley, Gajaga meeting te, gambane meeting te dabar Gajaga. Gambane meeting Gajaga na interdit an te ɲiŋini. Donc, surtout na ngiri debe tanga tele, debe tanga tele, sensibilisation deberi. An ke ŋa ma kara sere maxa o kalla. Bon, na ko ŋa gada ga toxon xa o de sance. Ono yinde ɲa manga awa xillenda me an ame ɲayi. Yo la ɲa Gajaga xillenda na me ŋa. Komo lemburu ɲa mballa komaxu ŋa. Bawra ŋa ɲa kome moxo moxo, ndi sima ŋa na bara komaxu ŋa, an te balla Alla komaxun ke ŋa. Samba kebe gere fo dibiri. Yo, wari geseren digamu mugu, wana jikiniya, daku gementiya. Tigande no mamande ŋa, a ga tani kati Samba Jara. Folle me kebe gimi bari duyi. Folle me kebe, masha Allah. Folle me kebe ga ti keni folle me ɲayi. Folle me kebe ga ti keni faban dambe ɲa nti he. Har mere me an ga ni kebe an ga barake ŋa ta duna an balla ŋa wo. Samba Jara, setigi da suko, Sadio Lasana da suko. Mude ŋa na fogo, an ga na fotana sura joxiniya. Yo, i ga da mama golle su i ga tando kenan xawa. Gaj no wari gacci ma wari an ga maxa deberi gacce ɲana ŋalla.